ning palume siia ka Robi Saarma. Robi, kaks resultatiivset söötu. Kumb sulle nüüd siis rohkem, kumb sul rohkem paremini välja tuleb, kas väravate löömine või söötude jagamine? No, statistika järgi ma arvan väravate löömine hetkel, et see on mul paremini alas, aga siin treener usaldab mind standarditega ja sealt tuleb ka neid sööte päris palju. Kumb tekitab mõnusama tunde? Kas värava löömine või sellises mängus sellise söödu andmine, nagu see Kristoffer Pihti antud nurgalöök, see oli ka väga kaunis nurgalöök? Jaa, ei, ma arvan, et värava löömine on kindlasti eriline, aga sellises võrdses mängus just siin lõpuel see sööt, tähtis sööt anda, et ma arvan, et see on magusam ikka. Miks see mäng keeruliseks kujunes? Sest oleme ausud, ta oli päris keeruline mäng teil täna. No on teada, et Narva on tegelikult väga hea võistkond, et siin Vene poisid teevad seal päris head, Vene ja Ukraina poisid, siis teevad päris head kombinatsioonidega mängivad jalgpalli, et ei ole lihtne nende vastu kaitsta, et pall on neil jala juures ja pikka nad ei taa ja teadsime, et tuleb agressiivne mäng, nii ka läks ja tulime võitjatena välja. Kuus mängu on minna, pronksi võitlus Nõmme Kaljuga on intensiivne, iga punkt loeb, iga värav loeb. Mis on need asjad ja väärtused ja põhimõtted, mida te peate kinni hoidma, et sellest pronksi võitlusest võitjana välja tulla? Ma arvan, et me ei tohi väga sellest tabelist mõelda, et peame siin mängult minema, iga mäng üritama ennast maksimumi anda. Teame, et meil on siin head poisid pingi pealt tulla ja lihtsalt tulebki maksimum anda iga mäng ja vahet ei ole, kas sa tuled siin 45 välja või 60 välja või 30 minutit me ainult mängida, et siin tuleb iga mängida peab ikka endas maksimum anda, et see võit koju tuu. Hüva, aitäh Robi, palju jõudu järgmisteks mängudeks. Kodudel vaatad ilmselt Kaljule vaedad ka bussis. Jah, ikka vaatame. Hüva, jõudu, aitäh.